Déjame ver qué. Está bien. Bueno, todo. Perdón. Perdón por lo que me pasó recién. ¿Hola? ¿Quién habla ahí? ¿Hola? ¿Quién habla? Raúl. ¿Qué Raúl? El que te cogió en el baúl. ¿Hola? ¿Hola? Mire, si va a hablar en serio, hable y si no, cuelgo. No, soy Maxi. ¿De quién? El que te cogió en un taxi. ¿Hola?